ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯒꯣꯜ ꯂꯩꯆꯜ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯑꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅꯥ ꯁꯣꯝꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯊꯒꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯜꯂꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯆꯦꯗ 이제 खरी येंगदी यारे कइदौदुनो मिंसेल सुम येंगलगा युम पान खंगनिसु नते मौपा नुपागी वादुदा मिंसेल येंगलंबा केतुकीदु ओंथोरक्तुना खोंजेल कलप करिया अंगांग नंग कई खंगे हा कई खंगे बा परप परप थौलागा इबु नयुम पान बा खंगले काइना उसित्रिबनि बहा नंगिदो नतेदा असेंबा हाइबनि कइनो इजे मसी मसी याम भरोइदौरिबा अंगांगनि मसे ngakhtang koibu chatluge tawbasida loine hek soheliba mana चटपियो इबा इबु थिबियो ननाउसु थोकजरुखिगे अदुमना हाइरमदुना थोखिगे तवी मदुदा केतुकी साउना मौपा नुपागी मसमदु लामगे तवी अदुबु मौपा नुपा अदुनसु वांगबा हेनखिबना उपाय लेता लिलिबा फुरितुदा ओइना पाइदुना खामी तौरिबा मचिन मौपागी मतौदु ngasai karisu haida henjang maliba thagoi sauna haugoleklaga karino ha noina sinna nauksna tawribase karino ba ai bu sitribro masong pak naidaba nati thadok nongni noibo ketuki mamagi waduda maupa nupagi phariba phuritu thadoi hai aribiya nangsu sakro salu aduga ne pikna marum ka ba nang masu sakro ai ne yengjaningdre amata sakro kai kai dano ममागी वादुदा मसानुपा थेंबुंगसु थोखी केतुकी साउना इसौगा तौदुना इमानने अदोम गंखलबनिना अंगांगसे असिनदिने थक्सुं काबा ताबा खरसु सैगेदि अमसे सखरदिने नंगसु सखिबा यादब्रो हा अमुक इनेम पोक्सादना पोक्ताक पि लेदुबो अरिबि नंगबो इमा वांगांग खुदिंगी अरिबि अदुनदि अंगांग मानसु हाइरकपा ताबा नत्रो आइसुबो याम लीरबा हाइबनिदा लीदे इसा लीदे को चाहिदो नसाना अमुक्ता पाजौ नमानबी कनाबु लैरिगे ने हा मयुम पांदब खुल्ले कासिदा कनाबु लैरिगे नमानबिया हो मोइना खतपगी आइना ने खतहौदबगी हो खतकेरा खतलोइरा नयुमदो पानब खंद्रदी अरिबी हनुबी नंगने इमाने हाइबगे आई थाबिरबनी को हरे मामा आइबु हनुबी काइना चलो येंगिंग्रे से कयारक हायोगे हा कयारक हायो हाइबनो इबो चटपी क्रॉस चलो ममागी वादुदा केतुकी हंदक्ति मखाताना खुमलमदा पैथोक्तुना थोंगालदा थोखी थागोइसु थोख्रिबा मचासिंग अदुबु येंगहौरी मयामदो संध्या वैरम तारकपगी कोरौमाबु चिंगलोनगी मरुमदुदा चटलमदाइगी nganglainan lairiba adubu yengba chingkhong adugi lampaktuda pakhang leisa kaya wari saduna phaminari मरक्तुदा केतुकीसु लेसाबी मचा चाही कुनमुक ओइगदबा सिंग अदुगा फमली इचे केतुकिया हाइगुमदना चाहीदि यामेको नंगसे हाइरे इबा वादुदा केतुकी खोंजेलदो साउरी हे कैसु यामबा नते आइदि नोइदौना तौरिङैदने युमदगी मपांगा थोक्ते अदुना युम पालहौद्रे नोइ मतमसिदा अदुना हौजिकना युम पानबा यारिना थोक्लैनि केतुकी की वहाइदुदा लेसाबी सिंगदुसु वा लाउना नोकली अदुगा अमाना अमुक हंगली इचे चाहीबु कया हाइरगे यामद्रिदा चाही 39 सुरी निफुगा सुद्रिदा करी बैचे कइनोने कैसुलीबा नतेको लीरोय अदो इचेबु इबाई लेरबो लेरगबु आइबु थोलकद्रोसिदा लेइतबगिनि थोलैसे थीबा ओ अस
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯕꯗꯣ ꯐꯪꯂꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯁꯤ ꯆꯪꯈꯤꯗꯣꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯂꯤꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯒꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯎꯅꯖꯧꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯦꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯥꯒ ꯐꯪꯗꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯍꯤꯗꯤ 15 ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯗ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ 19 ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯩ ꯃꯤꯡꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯈꯟꯖꯥ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯍꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯍꯤ 38 ꯅꯤꯐꯨꯒ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥꯒ ꯀꯥꯏ 39 ꯁꯨꯔꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯈꯨꯃꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯤꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯅꯒ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇꯨ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯀꯨꯟꯇꯤꯅ ꯀꯔꯅꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯅꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯤꯒ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯒꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯞꯄꯅ ꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯊꯨꯕꯒꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯖꯔꯝꯕ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯒꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ
sida ngaktang taraga leijaba sidane hekta thugaiba ho yeningdraba adugi yengbiruno adudi aribi nangne aiga som khatnadana leidok saru nayum pankhro kaidauge awaitana mama thagoina machagi kona kanduda phamduna hairakpani maduda Ketukina kanada palo haibano imaibo nane sakhina ama sili adu yengero maral supai haine chahi kayano chahi budi nifu manga suri haigum tawbani ne kariba ai liri haisidagi man henba hai pakhangdi nate e adudi nupi thiraba hana nupi ama thirame haye adudo kainakre nupi do nupa atopada leikhri aduna masa su ya hodabanina pakhang oina leire aduna maral supaiba imadi pamibo yari ima ai taningre masani isau tawrakpaduda e ngawina nangdia ho aidine imana siliba nupa do pamde aidi pakhang konseng angang pame adum haina ne nupa sil hau thiringai dani nang ama nayumpan khangdadana adum leiradabani adubune nangna aribi oirise phana ba haibire na khutta hamlaga chana ba haidana aduga adu pamega pamdega adum layu nang aribi oidana adum layu ko aidine thakpa ngamloi haijarisini adu hairamduna changki Ketukidu mamana hairambadudha masu masinda solhauri aina su koina aribi oirisibu matu thiramba nupaduda leinabraba masi pau khangra khangdene aikhoi masidi asomne sonduna phidu makhatana amuk sahawi asomdasu lembagi imungni lembagi mama tombi apaibi dukanda kwadu masaruraga yumda changlakpani numit tadore haina maduda sumangda lairiba lai kolik tu phau hek phengdana leirambaduda isau tawri aina haidi kana laktana phengdawrige bakon sibo nate numisina mayum sangkhidawreba adu haiduna khonjau thaduna hai lemba nangbu tabran he hai minai masa nangbo kauri banduda lemba hathu adu thoglei aduga pakhana imaton apai bi lemba ubada hekta lakthari kanagi imaton ha noi nama asibadu laklaga phengga dawribra konse kadawraga lege nangbo lemba hairakli baduda ma gyan taraduna imai ngak tumure kariya tumlure kaina para phingu ko ai bune wayam nangang halakanu chak so mu thongga dawribani lemba mama tombida kari so haiba ngamda hoi maton apai bi adu hairamduna imungda gamgam changki lemba su konsingda loksingduna phenghauri lembagi apokpi mamadi mabu pokpada leikhidabana mapana mamaton apai bibu purakpani adubu mapa leiringai matamda mabu yamna luna tawrambado hausik mapana leikhidaba matamdagi hauna apai bigi asengba matau ulaktuna lembabu minai amagum yumsida thamli amadi lembasu kariso haida ma mamatongi miyot minai maraksida leiri aduna mahak nupa oizarasu nupi amadagi tadana thabak suna bahai aduna imungsigi thabak pumba mana tawri asumna matam mana hauki nongmagi numitni lemba hoi magi matau ahumduga punna amuk thoglei lampaktuda ida noi nama tondo ngamgadabi nupi ama thibadi yarabani nangsu angang nalaktre nupi su thiba yare as wari diba noisu asengbani wari nati aibu kai tawraga thaktorige ho adunabu nangsu wadanaba na nupi hai singbi imung puba ngambi ama thirasi na haise aduga nangsu nupi do leradi nupi duna sindana thabak su lerane adugibu nangsuba noina di hairiba adu aidi imato nangangbabu karino haina khandoleda masa ingonda ngangdana kanada ngangni as kaidi maidudi henmalida minagi mongda tawgum yauri mi taw itawno khangdri hoi sois yari tosi topaga yakhiroi aikhoi saina haibada moigi masi ama lei haine adu lawsalagero hairakli bawada lembana kana nahan tholokpada su yawe nangbu su pamjai haina bigera hairambane aisu sum khalaiba nangi nupise adugumba khara tawngambi amana phagadrana nupidi yam phai masagi paisa ga yam tanba kali hai lirakpagi haunabi kakak laukai singyai ne as nangna haise nahangi nupi hanubiduro khanglabo hana khangi nahan itaw lembada huran yengbane aina khalleba mi yengdo nate aina haise duna phatraba
Kaidawni angang lawga hena nang wadu sharupudi nangbu semba ngamba namaton su paishinba ngamba. As madu wado kona khanasida ida. Aidi wakhal khadhani ko. Asumna wari sari matau singduga punna Ketuki su asomda nupa mabu hainabiyu haikibana wakhangadu nungaina magi hehek chinba oigina paduda takhelina somdu chinduna mengsel adubu yengduna amuk nokminok miga sulairi Maupa su mangol aduda phamduna leibana mache ubada as wari deje hairakli bawa aduda Ketukina he kaida khangi nangna du ise namu kitasu ing launa ngangudana angang nangni sini koi khuta to adun lei phangoye aribi oidana dum leiniye masi asi haina sumang duda Ketukina maupa nupa bu koitan hektane machin maupa gi mataududa mamang pukhridagi ising batin sokluduna karakliba thagoina ubada haina pathore masa sa kaino sumang duda ina haujik tawai terami bania noi kanana taibige ha yam thuna changkhrosalu haibani ne noibo mama na chairak paduda machin maupa du paithok tuna changnakhi nungdangi matamni lembadu chak thongli wakhanda sumahak mama nabasingna haibadu khali aibu nupidu bu lawradra ai sumai sum leibadi yaroi ima to na toribu moong ai sum khangduna leiradra ai sunupane ngapnaba hingdaba yade ai moiga muktangdi wari sharaki asumna khalingai duda maithaktuda thangatliba chaphu mahidu porok sauna leibaduda magya laktuna chengdu suri asumna nungdang mana haukrabada mathangi numitni lemba mama nabasingduga unaduna ai noina haibadu yarage ne lepida itha thajadana yarakliba matawgi waduda nangbu na sana singki yarba asengbu itaw nang hanubidu lawdoroba aisu noina haibaduda khalibane oida farida aisu noini unanaba silage aduga phajana waridu sar hoi asumna matamana hauki lemba amadi Ketuki mama nabasingduga leisabi macha singduga na sinduna Ketukiga unarami Ketuki di ikaina makhutuna nabidubu lamdana phoiri lemba suwaridu haubam ama khangda leiri maduda Ketukina kaino tumina leisibo kai mathel charke sauri thong chari kanana thongge aina andudi chak thongbaga yam haina noidi aidi ironba kanan thongge imana hojifo chak thongba heitribo nateda aido fi sabagi chinba adugi ado aina kharasu ahandi oire nangbu nungai tabrane lemba Ketuki gi waduda sida nungai ramdradi ngasi ai nangi nakta famlamoida hairakli bawado Ketuki harauzai mathamoida lemba su makha tai aigi punsi wari su khangku haujikti ibani khangnarabanina hoi aigi imade ai pokpada lekhidre ipana imato nama puraktuna lei aigi ipa su haujikti lekhidre mana lekhidabadai ai imaton ga leirakli aigi imaton yungi thabam ta taude lekai ko iduna tale aduna imungdo aina honai adodi imungi singsakti ngakna hairakpani Ketuki adode khoigi lawlei aduna chabagi di wade kaishu adubu lekai gi thodu wathokti imatona honai ado sine egi wari nangdi ahegi de ipanupa amaga imaga ipadi lekhidre gisu ipanupa di chahi kya surage chahi 13 muk suri pakhang pharakli ne dode phari dode ngasigi di changasira hoi asumna lemba amadi Ketuki su haujikti nungsi mari leinarakle aduna Ketuki haujikti wakhandu handagi hena harauna leibu ubada mama thagoina kaino handakti aikhoi aribi si wakhal yamna nungaida mama naga hanglakpaduda Ketuki harau adabura ima nayanupa masak phajaba pakhang singtrik sengba maphangi majanupi gi waduda thagoi harauna ha kanano ne haisibo adabura aikhoi khulgi makhali kaidagi kanagi imung mama tonga leibani apai bi haigum tawbani mama tondo mama ton haiba mabu pokpa mama mapadi lekhidre mama tonga leibani adongai ko nupa du bu sengni isabu pama zatlo
Pamlabani ima, pamlaba. Chahidi kaya? Kunmanga. Adudi khitnadro yamna. Kaino ima? Hauzikandi nupi ahanna nupa angangda yumpanbase yam chatnarabani. Aduna kaisu kaide. Adudagi nupi ahal lawbasu paisa pai haidudi. Paini. Imadi ne thazade ko. Nang nupa do. Imadi is angang oimankre ko. Hera ima. Bit kahale. Yengo. Aine chiengkhigeba adudi khangniba. Asengbabu oiradi phaine. Aigi isa Aribi se mingthol hongnaba. Yengo ko ima nasa sengkhradamni. Adumna mama masa wari sari matamgi matung ina lemba amadi Ketuki chenkhi. Wadu tabada Ketuki gi mamadi haraubana mayum panba khangdana leiriba machanupina mayum palabada haraumanbana mapi phau hekta duna kapli. Adubu amaromda apaibidi lembana nupi purakpada masana khangjai. Mana tawriba sajatli sat asina lakliba mausina henjin yadabi oiradi yaroi haina. Adubu mahaksu mausibu phajinnaba hotnagidi khanki. Asumna lemba amadi Ketuki hauzikti yumba lambida khongdarakhi. Nongmagi ayukni Ketuki mau ama oina imungi thaba inkhang loisingduna laidu katlaga chakhongda chak thongli. Apaibi su sanglaktuna kari thongduna mau. Ketuki suwan thoraktuna hangam sima thonglagi imaton. Asaning khidrehe kaino kita su chak thonglamdaida hanglamadi phadawni. Aine chaningde mado. Ketuki apaibigi wahaiduda taningdabana narami. Adubu mahaksu noksinaduna imaton. Aina hangdabadudi imaton haugatabadуда tawbani. Hayengdaidi soidina hangzaramnagi imaton sawbigano. Apaibisu Ketuki wahaiduda pisungadu thekatladuna. Ahan ama lairiyese kawdradi phadawni. Adu hairamduna thoki. Ketuki di thokriba apaibi mabu yengduna. Onthoknasu nungsidri helaima kainu khangde. Masu asumna nganghauduna chakdu makhatana thonghauri amadi lembasu Ketuki na sinduna labukda oina ma yengsinba chatlami. Maramdi yumgi thabak singsi Ketuki na mahut silaubana adubu mamaton apaibidi magi hainabi lekai koibudu thadokri. Lembasu labuk chatnaba loisinduna mangol aduda thogli. Maduda Ketuki na chataraba. Hoi chalukhige. Nangsu fazana leramo. Hoi. Imatoni chakraba. Chatradi kaino manaba. Hoisi magi hainabina hainabiyore. Phana samlasu chindi khumlaga khanabi yadego. Hoi ba ado phasana salu. Hoi. Lembasu satkrabada Ketuki di mathanda solawi. Ketuki aise leisabi Aribi oina leiri ise phagi daga leirakpane khallura male. Masigi khanubisina khalisi. Nungairitra nang handi halakani dana. Asumna sonduna masu sangki nungthilgi talaktuda apaibi mathanda ngangang halai. As kaino kale nungsasibo chekhaiba makai heksai sidore sabana. Ngangang dana mangolgi dhariduda hek phamthai aduga mana illiba phidu paiduna nuksit humlaga. Kadaida leikhre madugi leisabi Aribi mayumpan khangdabi angang pakhang pharaga leibiduna. Haimao tabane nangbo. Kauraklibaduda Ketuki su tholakduna kaino imaton nuksanaga sabane chinse muro asaba amata chaningi asigi keithel masadudagine sinjukita layuso. Ketuki hairakliba waduda hera imaton na chaningladi kokhalakpaduda leiraklaga sida punna chaminaba yadro. Adudi nate aingonda amuk sakhrabasida chalo kaina ngamaroi ai hairaiba waduda apaibi sauna. Hai kari mangun he nate ai sibu nang adum machin khumba yabra ha aina taw hadi kok tawba kaidoge nupa phabi Aribi nangbo. Ketuki sawraktuna kainada imatongi wahaidudi aina kadaida nupa phage haidudi ha nang phade hagero ha hayo noktum noksenge dudi aina nupa phai hairiba imatonbu pabungi kaya subino nupa phari se kanano. Apaibi Ketuki magi mi usitabaduna hena sawningkhre. Aduna parap hagolaktuna makhwanga mitlaga kariya nangi du mi usitineba ha nangi naram chato haibirage nayumpan khangdabai leisabi Aribi oidana nangi leikaiduda Aribi Ketuki haidana naming chaliba nangna aigi pangkhraba isa asi pharaga leisilakpa natrani bema nangga lenga sanai sanade su khangdabasiga haire iba waduna hena Ketuki su sitana ho aigi nungsibagi aigi nupase phajariba
Imatonggumbi matu thiramba nupada laisilakpadi nattabado. Hai, masi kaya tanganiba mamon he. Nang masamdo khudang silaga hayo haba nang. Ha hayo. Imatona samse phoiraga aina jaggoige sadana naitari ne. Phobiro se phobiro. Apaibi Ketuki magi matauduna hena sauningkhraduna masamdu phoidawi lamai. Masi asi haiduna lamakpaduda Ketuki su sauna apaibi magi masamdu lamduna makhoi ani mangolduda masamdu phoinrei. Tanja chaba haigadra. Thonggandagi lemba su sanglakpada hek thengnaraduna. As Ketuki imaton amta thadokno menobo. Se mina ubada phajariba. Phana khamna phau yadabaduda mahak upai le roi khaladuna ising batin du lawduna parap laklaga ising du joy yang haijali matau aduda khatnaramba ani du sutokna khiduna ising du na masa sing du pumlup hek lupladuna sauna paina su yengnari apai bina nama ibu phurini ne nangi nu piesina lembada adumna ga kappaga tambaduda Ketuki masu hekta kapsinarakduna ibato na ibu nupa phabi haiduna samsi phurini ne moi enigi matau du lemba mathasana ya itu okano Nusa sakrabasi tawnaru sibu kaino ba nade ningsu imani khara halo sumaina khanaw habraina aduga imaton nasana mo ikhoida adumna mini tabra nungai ta bodo habigan asi hairam duna lemba su changki Ketuki su apai bi mamonda paisilamduna changki apai bi madi wakhanda su phatana khalhauri aina sumduna puramba angang mana hawjik nupi asi thikibadagi aina haiwa takhidaba aduga matu aribi sigi michanga changdana apai bi ai kanano khanghan batai dana doiradi imungdana Ketuki su mafidu honglaga mapurebana hipliba phamu masidu da phamlei maduda lembana kamai toino ai bu imatonda jinkhonganu haramdai kaidina da magido yai haidana henjinba ma yawi ai su phanadi khangmani aduga hemalaba sakrabasida lekai koibi yaba koiruri aduga halaga ibo kaithil masada thuuzo aduga singju leiruso kaina aduga ina talle hairuba adugini kok leiru yadro aidi yam leida nana khangdabe wani leiram ni yanangdi namaton sina haike uru undina leirabanina pharasu phatrasu ima sang leiraklabani do aigini haibada mana tan leitrabane aduna nangsu khardi yana bachalo hoiba aislo ina khangi adubane magi mawongse semtokpa ama nairadi yararoi aduna aine semtokki amukta sidadina nangauksil anuko magi loina bigi waduda lemba sumumon tawtuna hoi adumna matam mana hauki apaibi magi sajati phana hongbu kauba leite aduna ngasidi Ketuki ayuki saktu thongba loiraga mapuroibu pijaduna thabak tilhankrabada ma su saktu sasa sasinduna thabak loisilamaga phamung kaduna tumduna leiki apaibi di ayuktu cha thapa thokluraga wari ngangba yaba ngangluraga wakhal nungainaga halapani aduga chakhum changlaktuna magi saksaluktu hangduna yenglubada chak amata magi thiramdabaduda chaphudu amu hangduna yengi adusu amata yawandrabada hai mawa nangbu tadabro hai aribi nangbu tadabran he Ketuki sulaktuna kari nei maton kwakna khongbadagi hele khonjeni kaina hai ai ningi adugumba tagena kaubanate ai saktiya imaton de chado kuina thakpanina ayuki sak sadrasu yani na haptraba hausikse phausu kaya kadabaga adugini nungdangda punna hek charo kariba nang hausikido aibu nungdangda charo punna kaina nate phausu nangi awun polane haibema apaibi aina ngasi phau leirakpada agi kusini tawraklise aduga hausikta nang laklaga awat apa sabiriba natene aina awat apa sabro siba imatongi pamuya thang khangdabaduna lara tanakadoriba kariya nang yam henmalabani nang ahanda kari wangang sangang gani su khangdaba nang na mau aini do haidina laklineba natra aduna oiramniye nayum panba khangdana aribi oidina kuini leirido nate imaton na ibu aribi nayum pan khangdabai haidubu imaton na ibu amuk kala iro haisa ai nangbu kari de kalaktoiba ho nupi atombi natabagi masi sum hendina tawre masi asi haina Ketuki magi masamdo amuk lamai aduda Ketuki du ngasidi apaibi mabu masamdo hoida mana apaibi mangondagi nanthokduna makhunna apaibi magi ngaksamduda ngakthi saptuna lei matawduda apaibi naraduna hai thadu haibani ne mau nangbo ai bu siba tari amukta thadu mi nangbo Ketuki masu thadokta karigi siba karigi thadokpa ha nangna sumaina aigi nupa busu sizinaba dumaina ai yani khanbra
manem ama oiraga lekai koiba mi wa ngangba aduga halaga yumsida isau langba nang ayun isabi aribi oisi phagi malurba nang da halaga phardabani nang apai bi madi ahanga oiri naha oiriba magi mamodagi nanthokpa sungamda maya muana ibema imane nang na haiba loini yarage amukta thadose imane lekai ga koijaroise amukta thadome nangbo Ketuki handakti apai bi mana adumna hairabada thadoraktuna khambra hanubina haukhaduna inganda thadorakpadada apai bi loktu kankhuekta khurei Ketuki suwa makhatai nang nasana yari haikibane aduna ngasidagi lekai koiba nasanu pabuna na minaigum sezinaba mau ebu usitaba yaroi adugi mahut imungsigi ahanna moina lemna legadaba apai bi madi loktu khuba loiraga soru sangna hondoktuna Ketuki mana hairiba waduda gyan tari haina hari oi hoi imane nangwanda karimataga haijararoi phare adadi hausi ayukini to horin charo sakto adu hairam Ketuki madi chatki apai bi madi sorgadu thabet honduna masu magi kada changki adumni matam mana purakpagi matung inna hausiti apai bi hanaga manadana yamna honglakpa matu ubada lemba magi loina bida nangna imase phasana gyan ta haleko asumna leiradi ini haidana sebaga sitongningedana nang phamjabse aigidi labu yam phobane aina matam amada khali aisibu masigi leisabi aribi se nawdrana adugadi lawslore aduga sanamani muktadagi hena tadana matik magunso yamna leiramdana haujikti aigi punsi sida manghalamaso nangna pibire is wari gadi asengbane aigi aribi nangbo hauraba mo magi loina bigi wadu da lemba masu nuglei aduga Ketuki masu punna nuglei nongmugi nameni apai bi masadu lok tawrukpaga sagatana phamungduda yataduna leibadu Ketuki mana kochen chenduna manimgi seba tawbiri amadi lembasu marbu maibi tanaduna mamabu layengnabu hotnariba pumbasi ubada apai bi madi mana masang mausibu lana khaluribaduga moina taruklisiga yamna khetnabasida mahak mapidu tapna su sinthari Ketuki sak pukhamdu paiduna manimgi manakta sanglaktuna imatwan chakse khara jase nasadu kannaba natradi sumsonduna leirani asi haiduna apai bi mabu hugatpiduna phamungduda nga thahanduna chaktu Ketuki mani imbire lembasu sanglaktuna ima chak pijarabo hoi ima to chakto khari yamna chasiluko kaino ma hainingasu aigi leitabani yadrasu namuksida hayuko thuna fanaba kishudawida ai ngasa onabagini habane apai bi madi hena pukning nungsiraduna mapidu taraktuna imagi lemba nangbu imana ibuk thoki isa natte haiduna mirai rubaise kaya da lalaba hausiktada imona ibu mai mit panghanduna mama bachagi marise mayet sengna uhanbi aise kaya da phaludrabano mama tongi waduda Ketuki amadi lemba sunungaitre amadi lemba na khumlei imadon nasana moi khoidi kaisu khanba leite imadonda hausiti imadona gyan taraktuna aikhobi yingsinlibasina aisu imagi munungsi mapoksi phanglare khalambada phangli khanbada harawa poklibani imadon Ketuki su tarakliba mapidu teithokduna imadon namo aina hairidaba soikhiba yawrasu namo bu ngakpiyuko apai bisu nokmi tawraktuna hai noina ngakpiyu oina hairine tawrise phare imaton su gyan tareda imawna tambidana haujikti isa imawgi sebada punsiga se saangna hinkini aduga imawdine isa ningol makni haina imatona khangadawribani aigi imaw aribi se adumna mane mana hairabada kapluraba lemba amadi Ketuki su nokthoraktuna Nimit asidagi hauna lemba magi imung nungayay phana mama masa nungsinana nungayba yumbal ama oiki